आशीर्वाद खालायनाय बिनि फलाखाक्समा मानथु tabung sini mangpilo khumbagnai sini khasuksa MLA bodom gonang manam debor masar obahke tebo sungkhum bangman bakak thanglainyai sini khasuksa MDC bodom gonang saroma songkor deborma obahke trek trek khlainai sing tini sini naramai rok jatong khumbagnan bagai kobagnai Saadang hingga bubahannya hatta jafana hamzagai samangkai tangnai boram gonan wakil jafana mana bahannya pilih mani jaga supaya asungan bagai kopong bagai perutnya. Senior citizen bubahannya hatta perbagai samangkai tangnai boram gonan motilal jafana mana bahannya pilih mani jaga. Problem ni, contohnya pal kaya problem ni. Jotan palka ya problem ni. Apa dia bodoh ya falai sini sabunal isirmen. Sini sabunal, kormunokor sabunal ni bising ni jagai bari bisiwo. Sini buba garamai lagi za sini je sarati pura genangai edisi genangai keteng bagal temune omon program inor tong jongo kebang ma bisini hanya orbo total 360 jana ini oro keteng bagjaka te bagjagai tong oma hakeno sing next dino sini pormunogor bisram gondo joto sini bisi tomone kaisa kaisa mo hake bagjagi thana sini bukuk rokno sini bukuk sogno borokni sanmung bongni kolmung ni bagane te sini সংস্কৃতি rok sini agini kanmung tumung rok jate kathang tongna ni bagane sini je katal katal bumul rok homarok jate sing katal katal katebo taginai buni kubuni bosongno te sing bosongno sing phunugui manai sini je kola tongmona mo jate phunug manan bagane no mo tini khotong bangoni bubagarani bisingte te sini tidi di sini hapang bisingte ini oro pormuno ko sini ayo jogai barin sini cengna saborok haiman jaga oro sini o amsanjino emela borom gonang manam deborma sini pormunogor sabjunalni chairman borom gonang ronjit deborma te tongoro sini samungkhlanya borom gonang ramonondo deborma borom gonang santi deborma borom gonang wakil deborma te sini waitepni vice president borom gonang pohor deborma te kebangma sini leadership go oroto sarang kata sin buba garano belai na hamai maru sini hukum no kemana kiri sin beri rok no oseke saja kene sini sini mungno matangai rumah bagai aku pakai buba garano hambai oh busrok kere keteng man man ke busrok 500 gram kero na or jangmat o thai ko ta mo bubung ta mon ar jaga mo ke jogai bari bisina jogai bari o keteng bak phamna sabok tini bak phagya sini sar oma songkor tei MDC manov debrma nini bakhara ko bahai ma tong khaturok mana ya belen khatong ka tong thokata nin sini mungka ani bo mungke gitaran debrma kamni na oparani na